uze uhlupheka into inendaba ukuthi uthembe bani, into inendaba ukuthi ubalekela kuphi. Masathane abhizi ngawe wena ubalekela kuphi, masathane abhizi ngawe wena ubalekela kuphi. Amen. Hallelujah. Amen. uHanna obazi kahle ukuthi akanabantwana, ukuthi akazali, mara into yenza ukuthi abalekele kuJehova. Nangu uPenina ubhizi naye ukuthi awuzali, uyinyumba, awunabo abantwana. Hallelujah. Amen. Ningakhohlwa ukuthi iBhayibheli lithini. Lithi obanqishwa abantwana ngobani? NgoNkulunkulu. Abe yini inyumba. Ningayikhohlwa leyo. Nibambe ukuthi obayini ayinyumba, anqishwa abantwana ngoNkulunkulu. Mara because of isitha uSathane abhizi ngaye, abona ukuthi kungcono ngibuyele kuNkulunkulu, ngimtshele uNkulunkulu ngithi ungavumi isitha sami sihlukumeze ngesimo sami. Cela usitshintshe isimo sami namhlanje. Amen. Nawe lapho uhleli khona uyasazi isimo sakho, uyasazi isimo sakho. Ungamtshela uNkulunkulu uthi uNkulunkulu wami ngicela utshintshe isituation yami, isimo sami sitshintshe namhlanje. Tshintsha isimo sami. Ufana noHanna wakhalela kuwe waza watshintsha wamnika abantwana. Hallelujah. Amen. Jesus. Akuna ndaba ukuthi how many years, into inendaba ukuthi kufike bani. Amen. Hallelujah. Into inendaba utshela bani indaba zakho, uzishela nobani. iBhayibheli lithi uHanna wakhala, ukukhala wakhe akakhaleli kuneighbor, akaphikisani noPenina. Uyanyuka uyathembeleni, uyokhala, ukhalela wani, ukhalela uNkulunkulu. Uthi waNkulunkulu if wabanika umntwana, lo mntwana mina ngiyaphinda ngikunike yena. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Akuna ndaba ukuthi isimo sakho sinjani, into inendaba ukuthi wena uthembe bani. Mina ngimthembile uYesu, ngiyamazi umhleki wami uyaphila. Amen. Glory to Jesus. Mama ngicela ukuvulela ibhuku yaseMark, Mark 5. Ngicela ukuvulela ibhuku eMark 5. Hallelujah. Devil to test you. Then you got to see the power of the God. Leave the devil to test you. There's the power for the God. Doesn't matter how many years. Even if the wood when I foundation yakubani. Hallelujah. Amen. Twambarari muzimu wa Israeli. Amen. Nane wa muzimu washu. Muzimu wa Israeli. Amen. Nane wa muzimu washu. Nane muzimu wa Israeli. Nane wa muzimu washu. Hallelujah. Amen. Ngiyokhuluma ngithi uNkulunkulu wab'Israeli nathi uNkulunkulu wethu. Ngithi impilo yakho iyatshentsha. Uthi ngimzile isikhalo sabantwana bami base-Israyeli bathi bahlupheka eGibhita, ngiyabalanda. Wena ukhalela kubani? Bathi ab'Israyeli babakhalela kuNkulunkulu, wena ukhalela kubani? Mazinto sibheda ubalekela kubani? Lo wazotshintsha isituation yakho. Hallelujah. Amen. Kukunamandla kuivangeli. Hallelujah. Ngicela simthembe uJehova. Hallelujah. Amen. Mina ngithi uyaphila. Hallelujah. Sila asifani ngama situations. Hallelujah. Amen. Bazolana ngicela lethu nithathe serious. Uyabona ukuba kwakho la angiyazi wena ukuthi ubhekane nani empilweni yakho. Mara wena uyamazi uGoliatha lo ubhekane naye. uGoliatha lo ubhekane naye wena wamazi empilweni yakho. Amen. Mara mina
mina ngithi balekela kuJehova, balekela kuJesu. Haleluya. Amen. Ngicela siye kuMark 5. Mark 5.